Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat ni pagayam ti girly nga napauluan, malaglagip ko ni tatang ko. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong naming, tanakasapsapa manen, nakariingak manen, manong nemi, kadeta manen, agpumpunasak manen, tinalanet nga bulong ti saba. Irinto tarinanang manong nemi, kat iso, iti agbungon, iti maituno nga tupig. Ubingak palaeng, iti agsina datatang kininanang, ijayak kagayan, manong naming nga naipas nga itataga ijay ni tatang, taga kagayan ni tatang. Idinto tarituyak Ilocos adimakkel. Manong nami, gabota, kasla sa anak pa'y unang nga namurmurayan, tab, agsapa, naribot pa lang manong. Una ni nanang kanyan. Uy, alis tuam. Saan kag mulumulang akasta? Nalakamat lang to, Bram, nanang, apay. Damagam ka di manan kanyak, no apay nga binigat latan nga kastoy ti ubrata, agtemplak iti berlaay, ketsika, agpunas ka dagiti mailanat ko nga bulong ti saba. Sa akto agbungon, ket inton malpas, inakto patuno kita dagito nga tupig iti pugod ni Mang Dalmas. Saludsudom ka di manan deta, no apay may abinigat ti kastoy, nararami din ta anak. Wanang, samot nga narigat ka dito nga trabaho, manak. Ha, girlie? Masapul lang nga masapat nga agriing. Agyaman takid di tada, nautang ko nga sang kabasit nga puunan ta, iti dahito nga negosyo. Agtuno ti tupig, nga mapangko isursor nga ilako, ket no, kaskasan no lang anak. No, adanton di kiti aggusto, adunton. Kuna ka? No, adunton di kiti aggusto, tilako ta nga tupig, adulaki di agurder. Diba? Di ngayon? Kung nang, malaglagip ko ni tatang ko, nanang. Ana, pakiulit. Tiko na, malaglagip ko ni tatang ko. Oy, girly. Di mo ko madadailan ti dapidas ga aldaw ko. Makaure ka lang kanyak ti staltuping maungat kanyak. Ibagbagak mo laing malaglagip ko laing ni tatang ko, nak. Sumartigan! Paunay kan. Kamam lang arutin kakagurak na may palagip datang amam. Alasor kaya ditagpunas, kada kita bulong ti sabakit na malumbaan kan. Magpintas si saritaan nita pagkatapos bigat nga kung takbanan kapukin ka. Sorry nanang. Namin anong yung bagakin kagad di mo ipalpalagip na dyan nga demonyong amam. Alaos to na nga rodan. Jack dun kahit mo ulitam, girl, ya? Laglagipin, data! Saan akong nga naguni pa'y manong nemi. Tatalagang nga nariing kumanin ti unget ni nanang. Bigbigat namin. Imbas nagkulatan, tararamidek, manong nemi nga nagpunas ti nailanet nga saba, ti bulong ti saba, ket kastaw ni matipaspas ni nanang agbungon, iti datemplana nga belaay nga inaramid na nga tupig. Ket manong nemi inimalpasen nagpakadan tapno mapanan patuno. Iti pugon ni Tada Dalmas. Kalpasan na, nagtrabaho ko matento balay nagdalusak manong, nagkaykayak, nagdalusak, kurnusak. Hanggang di mangan kami manong nemi
Adala tamat lata kami maliklikan ti kape manong nemi kabayatan mangang kami adala ti kape. Ket ikape mi manong nemi pangramanan medyo tupig nga napan tinuno impatuno ni nanang. Naimas nga talaga ti aramid yung tupig nanang. Nabsog akong ti duwa nga kanek. Umana yung pamigat ko. Bayat anak ano magustuhan. No magustuhan mo ti sa bali. Kat umat ado na kita akorder anak. Huwag gayam. Laglagi pa di ba pan mangipan ate order ni antim nga sabel. Ha? Ikapeda kanumet. Alay no kan ti bayad na nanang. Una, alam mo ti bayad na. Iso pangalamin ti balon mong mga panagbasa iti da ito yung aldaw. Ingkanta ni. Amangan no isot urayan da. Siguro kita agro-order ti kapeda nga tupig. Hala ingkan. Sige nga rin nang nakon. Nagtungpalak nga rin manong nemi kat manulang addang adda ako ni ti balay da anti. Anti! Ay, girly! Dahito yung order yung nga tupig. Ay na. Ay, papag-isulaw na girly balasang ko. Naimas nga ikape. Magusto ni uncle mo. Kaya nagigit kasinsin mo. Saan sabi pa nakariing nagigit kasinsin ko, anti? Saman, agmurmuray da pay laeng. Napiyapay ka da kwa da, anti. Tasadang mapuypuyatan. Ngim siya. Ana? Balikas lang nga kumpleto ti turog ko. At masapak man nga griing. Gabor ka dita tultulungan ni nanang mo itinegosyo na. Napiyapay ka da kwa da. Tada nanang da. At dapay tatang da. Ngim siya. Nakasanukat nakapatang tumat kami ni nanang mo itinaranggas ng asawa. Ante? Mailiw ka king kuana? Mailiw ka king tatang mo? Malaglagip po ni tatang mo? Mailiw ak unay-unay na, ante. Ken kahit ko kumawit na makita ni tatang ko. Kahit ni nga tatatang mo. Kaya't nakangata makita? Makidam? Mailiw nga taking ka? Hanggang po takabsat ko ni nanang mo ket kanunungak ni nanang mo. Ngayon ni nanang mo, kung amin, natanggan ti ulo na. Di na amo nagpilit asawa. Hang ka makias-asawa ito dahil nga lalaki ko naking kuha na edi. Ngamayat naramid na. At dakamad namin, hindi tiyan na. Napasamak, pimud no. Nagbalik nga naranggas ti amam. Malaglagip ko lahing ni tatang ko, hindi. Wala malaglagip mo, nganti sa lutsod ko itay. Sika, malaglagip na kang kata. Amangan no. Kuandi, ako na sa Teko na ako na kalungunuan ni nanang mo. Ni tatang mo, malaglagip na ka. Alala, o anong tiya ko, amangan oray ni nanang mo. Bayada ka din nagitik topig. Iso nga ti oray, anti. Balunag ka mo, basa. Ikitin, bagam ko nga amin na, oray, ti bayad na, anti. Di mat ngamin, amam nga demonyo, ti bagbagam. Lan, saan mo nga demonyo, tatang ko, anti. Alay, sakit mo at amam. Sige. Tiyamot kami naranggas nga naranggas kang babaero nga amam ti malaglagip mo. Uray na karot biit ha, tinakmangalat pagbayad ko. Oen manong nemi no kasano, iti manungunget ni nanang kanyak, iti malagip ko ni tatang nga imbaga. Inong tanak ba't nanti? Dida kanunungan nga talaga. Naranggas man kami ngagpeso ni tatang. Tayo dubingak na matangak manong nemi nakasano nga ranggasan ni nanang. So nga tinalawan mi. Tinalawan mi nga da sa bali nga kadandan nanang. Ngayon no aping ata nga maliglagip ko lahat ni tatang ko. Mailiwak yan ko na. Mailiwak nga daan ti ama. Arig na manong nemi. Saan ko pa ilang asla narik na ti pamatig ti may isang ama.
Iti eskwela, impasat ko man tinagbasa, manunemi, kalbasan na, nag-awidak, timulong ak manin, tinabid iti uneg ti balay, agangga nga nag-assignment ta, hindi ko na ninanang kanya. Naka-assignment kan, girlie, no lalpasan, nga maturugan. Ha? Nga maturugan noon, ubram, kaya masapakan tuman ng kring bigat. Nanang? Baka no, dadya ka di manin, nga demonyong amam, ti salutsudan, ti pampanunutem. Sabi nga, makaore ka lang tuunget, nung kastaman tararamidam. Sanang, tanuan ko na, ung tandak tumanin. Oo, gad. Siguro gad. Ngamaminsan na, kat maawatan ka. Maawatan ka mat kat. Umapal ka karigit yung kapadadam nga adda amada. Han? Umapal ka nga madan ti ama. Ngayon nga rin maramin ta. Pinapanaw na ta ni tatang mo. Amo anak, diyak kumakayat tagsangit. Diyak kumakayat tagluwa. Makaluwak man agsangit ak ba rin nga dinaoras. Malagip kumanin no kasano ti kinarangkas kanyak ti amam. Alo ni nanong, sang eksangit akasta. Da kayo magkahan di makalagip keng kuhana. Da kayo ti makalagip kinitatangwan sa ang siyak. Apay siksika ka nilang di makalaglagip keng kuhana. Malaglagip ko magkat. Ngayon no sikat mangipanagip. Ungtan ka. Ngayon no siyak. Awang ka. Malaglagip ko magkat. Namom inaramid ko amin ili ti panagan-anos. Sikat ikang runaan nga nakasaksi ti amin anak. Nakita mo mismo ini no kasanunak ang kabilin ni tatang mo. Nakukut-kut to nga kini. Nakakut-kut to nga kini kaputi konsibisyon. Tinasakit kinaramid na. Kaya di so ti panangisangpat na ti kapit na. Kat siyak ti pinagtalaw na. Nanang, dahil ti nasakit ka partay na anak. Insangpat na, diya kabit na, kat data ti pinagtalaw na. Uwan manong nemidyak libaken kailiw ko unay ni tatang ko ket ingkarik asarong karakto. Kinin daw dawat ko iti panagsinublanan da kininanang. Anang ata, agsinublanan danto ata, manong nemi. Ngem de tala unay ti kalkalikagum ko ken idaw dawat ko. Pimintas ti biag mi nga gina, manong nemi ka po iti negosyo mi nga tupig. Adak idin iti college, iti kurso nga nursing. Idi ta mapasamak, tinabayagen, nga inararapaap ko mapasamak manong. When? Iti eskwela, remuar kami manong nemi kini Albert, iti compound kadada kami iti igid ti kalsada, nga mangura iti pagluganan mi. Ngem ko na kanyak ni Albert. Girlie, inda pa lagpas-pas siya, dito mo. Ha? Nasapa pa lang panagawid mo. Ano to kuro oray nga obra kiti balay, Albert. Agtuno ka ti tupig manan, iti kasto nga oras. Di ba? Bigat lang pa nagtuno yo. Agisagana para into no parbangon. Adun sa matanti, kadwayo na. Di makil man ti negosyo, di ba? Istorya mi di nga dududwayo lang ni nanang mo. Di ko hanggat kaputa, di makil ti negosyo yun, ada matag kadwayo. Nga agpunas ti bulong ti saba, agilanet, kadag bungon, kada, na? Adun, di ba? Adu ti kadwami, ha? Nangruna kita. Adu ti order. Agawid ako. Hindi pa lagpas-pas siya. Ha? Happy girlie. Aso nakita mo ti balasyo ti kalsada, kastalaing ti panakakilat mo. Ni tatang ko. Na? Kasano nga tatang mo to, di ba? Kagayan? Ada dyan kagayan?
Ni tatang ko. Ni tatang ko na dyan eh. Wow. Iso ka din na dyan ni tatang mo? Tinakot tong malakay? Ni tatang ko nga talaga. Tatang! Uy, mabitang. Hanggang pumalas. Orion, Dak! Umahit tayo nyo, tatang! Manong namigas taon ay ti irot ti panangarakop ken ko ana. Kad nariknak met ti balas da tangarakop. Kad orek lag sangit ti raksak ko. Tatang ko. Oh, ati anak ko. Balasan kan. Magta, at napagilasinak kan ka anak. Ti siding iti ngatuen, ti akin nga to nga bibig ko. Toy, uwin. Ken kasla, adat nga timakkel, dahil nga siding. Ken dimakkel mat kami ng tang, dimakkel mat iti siding ko. Adat nga siding. Ti adat nga pakaawisan na iti lalaki. Ngem si katatang, hape kimotong ka. Kabuti rigat, anak. Rigat? Apay nga ka lang umay. Adun nga tawain. Abayagin ng inururay ka. Kumusta ni nanang mo? Anda dya balay. Anda negosyo mitang. Damang ko nga ron. Napintasan ni Piakyo. Anya tiran tayo nga ron? Anak. Anong tiran tayo ko na kapedang ilaw to. Nandiyak ba na mo? Baka sikat ng itukot. Anong tiran tayo? Maawat ng pahingatan ni nanang mo. Maawat ng pahingatan. Amuyot ang dadat kang kanahin ko ang hidaw dawat kinapot Diyos. Umaykan, agawitan sa dibalay. Agpakawang ka kininanang. Ikarik tatang, tulungan ka. Tulungan ka. Okay, tulungan kayo kininanang. Tapno makapagsinublanan kayo. Manong nemi Jack pinanunot no anya ti mapasamak iti kastang inaramid ko. Idada kami nito balay. Nang, adda akon. Alayan ka nga ro dagsukaten. Tumulong kan. Ato ti order nga tupig para intumbigan. Sa aldaw ti panag dutupudup di turista. Ano? Aldaw intumbigat, aldaw nga panag dutupudup di turista. Kaya adot amang gusto nga turista tupig. Nang, didak ko makagurgura nga matakadwa ka si Mangpet. At nakadwa mo si Mangpet? Oy, girlie. Di na ka na bramaga ng asta. Sikat ti babae? Nga mangisangpet ka iti pakiasawaan? Hala, nanang. Sino nga natin kinaduam? Awang pa'y nobyo, friend ko lahing ni Albert. Sino nga natin kaduam nga si Mangpet? Ni Tatang. Niya! Nang nga mga makagurang, kaya magpungtot. Ti demonyo nga, ma'am. Iso ti kaduam! Nanang. Nanang, ikan nyo ko ba ni Tatang di kundaoy nga, makisarita ka na kayo. Pang-aasiyo, nanang, pang-aasiyo. Imbag pagkaasik ka ni nanang manong naming ikan na gundawin ni Tata nga makisarita. Inikak, pinagustuhan nak nga rod manong nami kat na matangak ka nang kudisaritaan di kita ganak kanya. Pagkawanan na kuma, karing. Pangasim na pakawanan na kuma. Sangkan tungang pakawan. Gaputasan nga sinsinan, tinaramid mo! Nagbabawi akon karing. Nagbabawi ako. Ikan na kumantikon daway ko nga
magsulnit ka dagiti ado nagkurkuranga ken ka. Kada kayo nga kina. Samon nga may babawi pa dagiti ado nga kinaranggas mo kanyak. Ano labsak nagso, ket dandini inaldaw nga dangranak. Kabilin nak, magbabarte ka nak. Nga awan na pulos, awan na pulos. Awan na pulos ti amak mo, amang tungpa kanyak, amang dadong kanyak, amang kugtar kanyak. Inulit-ulit mo tinang papatay kanyak, gabot ti kinaranggas mo. San kuntun nga ramidin? Ikarik, nga ti kang runano ni nga naramid mo nakasaktak. Nakasaktan unay tinakim ko. Tinanggurakin ka. Insang pet mo, tigabit mo, kat siyak ti pinagtalaw mo. Nabayagan nga nagsina kami, ang bibiyang ko! Kinawanan ti bibiyang ko ken ka. Nabayagan nga yung bilang ka na tayo. Napintasin ti biyag mi nga gina, iso nga sanda ka na kasapulan. Pumanaw kan. Karing, nunas ka nga pa rin ito mga kinisangwanam kita raminik. Mapakawanak lang. Makawanak kuman pangasim. Sangkon to hapulos nga ramidan ti magpakawan ken ka. Sangkan to pulos mapakawan. Iso nga pumanaw kan. Pumanaw kan. Pumanaw kan! Palaw! Oen manong nami nasaksyak dayay nga panagsao, panagsarita, digit na ganda kaniya. Talaga, artanggan ti panangibaga ni nanang nga dinapulos mapakawan ti ama. Imbinsa-binsa no kasanot kinaranggas ni tatang ken ko ana. Kinagpay sumit. Awang arte naramida ni tatang. Kahit ko kumaidi nga igawid ni tatang manong nemi ngem naturay unay ni nanang kadagidi aguntaway. Kahit kinunak ni tatang nga saan kumamapukawan tinamnama. Ngagsubli-sublin to nga mga lukitirik na ni nanang. Adagayem ni tatang manong nemi iti kabangibang mi nga barangay nga iso tinagdagusan na. Kat sa jamet nga mapanggusar sa rungkaran ti amat. Nga iso, ti pangapapaan ni nanang kanyak. Apay naladaw ko nga nagawid, ha? Apay nga naladaw ka ba din nga nagawid? Hindi napang ko inobra iti library nga nag-olbod! Iulbod mo pa'y lahat? Naggapuak ti demonyong abak ko nama! Saan nga demonyo ni tatang ko nanang? Tanya ko maharti awag mo tikas kang kuwana, laman? Ha? No saan nga demonyo ti amam? Ano nga tawag mo tikas kang kuwana? Nanang, tasang ka di nga demonyo? Timang kabil tikas kanyak? Nga awam mo ti amok kabasol ko? Nga nagan-anusak? Ingkar karigatak tinagserbi kang kuwana? Kahit ko lang nga saan ang makabasol? Nga manyat inaramin na. Anyat inaramin na kanyak. Ulit-ulit ka di nga ibagamanin ka? Iti namin adun na pinataynak ti amam nga demonyo. Nanang, idi dayta, idi. Tano saan ko mga demonyo? Hapay nga nang isangpet ito sa bali nga babae, ket siyak nga legal nga asawa na, kensi ka, ti pinagtalaw na. Alaman, agbababawi ni tatang nanang, pakawan ninyo ko wanjak, tumulos mapakawan ko nakmed, basol ti saan mapakawan nanang. Na kayo matitantag mas basol ti Diyos, kapag yararamidan nyo, tanya takit mo mapasama ka? Agsinumlianan kay kuman, dintupulos mapasamak na ita. Nanang pangasim, pakawanam ko ni tatang, ibagbagabong ko makanyak, ibagbagabong ko makanyak, nanang. Wen manong nemi nagtultuloy digiti heavy drama nga paset. Dito pagkasalita akman. Gabat na talaga nga ilabang kumet. Nga nitatangkat nasken kuman nga may kan ti pamakawan ken may kan iti another chance. Itugtugot ko dito nga problema at panagbasak manong nemi. Uy, Curly, naliday ka manin. Di napakadanagan, Albert. Ngayon laglagi pa.
Ha? Dandanin ti exam tayo. Diyak malipatay. Naka-review ako. Akit umisang gamit, ha? Amam diyak ayat ka naliday ka. Okay ako nang met. Anya nga okay. Madlaw matket. Ken di mo ko maipalubos nga maapektahan di pa nagbasa iti problema yo. Ti kahit ko Albert ket makapagkinawatan ng datatang ninanang ko. Saan ka mapukaon tinamnama? Girlie. Nabayagan nagsubli-subli ni tatang ko nga mga luki tirik na ninanang ko. Ngayon kasla saan nga agbalbali tirik na ninanang. Di na nga ta mapakawan? Saan man nga tamet? No pamakawan laing. Ngayon kasla din ang maawat pa eh. Kasla din ang mapasubli pa ti dati nga panagayat na kinitatang ko. Sa bagay, Curly, di mo mababalaw ni nanang mo. Ngayon awan ti imposible ti Diyos. Wen, agkamang tayo ken kuana. Kastaman ti Ramida Calvert. Ti kahit ko kuma, ken makabagsinublanan ton sakbay nga graduara. Saktungatan ti kararagsakan unayin. Nakaragsakan tulo unayin nga. May sakton nga nurse. Ket nabayag to kumamatin nga makapagsinublian ng datatang kininanang. Sapay ko ma. Iti may sa nga malem ngay nakpanang sarong kar kini tatang manong nemi nakadagdag sentuyak na. Tatang, masapul ng doktor ti mga sikasukin ka. Ipangit ospital. Saanin. Saanin na lang. Maetumit lang dito eh. Natudwanak lang. May mayat lang ha. Yung ospital ka. Mayat ka man huno saan tatang. Mas apol nga may ospital ka. Nadagsanan ti uyak yo. Agsubli-subli ti kuriguryo. Iso ka nas ka nga may sarak ka ti ospital. Siyak nga ro tinatong palit na itang agundaway manong naming sarek ko ni tatang iti ospital. Kaya iti panagkawid ko manong nami imbagak kininanang. Nang? Diyak pa ilang makatulong. Ana? Sa anak pa ilang makatulong iti negosyo. Awan nga minti sa bali awang banda kinitatang ti ospital. Saan na siya? Ana? Ipagadak ko sa anak pa ilang makatulong. Awan nga minti sa bali nga mga banda kinitatang iti ospital saan na siya. Nakaro ka dito sakit na. Kung na ti doktor, nga naskin nga agpaut ng tatang ti ospital tapno maobserbar nga nalaing. Baring ano samit la kumaro na na. Ore no, ada kwartang usaran na. Ore no, ada kwartang usaran na kunak. Netagor ti problema nanang. Ada kwartal nga mnembusen. Ada dapat kwartak nga ornong ko. Agin inotak mo iti allowance ko. Ngayon naibus mo't na dyan. Nung maibus na dyan, nauntot pangalakon. Ikang ka. Numanot pa sapol mo. Itet ko. Nanang? Di mo nangeg. Ikang ka. Numanot masapol mo, itet ko. Pudno ka din nangeg ko. Pudno. Kaya dumat lang ang tulungan ni tatang ko. Sika, titulungan. Sino nagpo-problema? Sika, di kami. Nanang, parikot mo ti kwarta. Ngaramatan para kinitatang mo sang kadi. Uwen, itid ko, tulungan ka. Nanang, gaman. Pagrabay timang tulong keng ka, gabot anak ka. Sikat tulungan. Wen, tulungan da. Kada ito nga tulong yung kanya, kada para kinitatang ko. Arig na nga itatang ko, ba't lahing tulungan nyo? Isong agyaman ak nanang ko. Nanang, anak, sala nga siya tagsangit. Pati siya. Naunag ngamin unay ti sugat nga impa iti amam iti puso.
ngem padasek nga ikarigatan nga awatan ti panagbalbaliw na. Tabareng no iti dayto nga panagbalbaliw na at makatulong kaniak tapno mapasublik ti dati nga rignak ken kuan. Nananggaman na yaman na kanagitang imagbagayo. Nananggaman na hindi tuloy ko di nga daw tawat kini Apo Diyos nga sabi ko tay kiti kabitan nga panawan ka nagsinumblianan kayo. Ag sublin tumat lang ti dati nga panagayat mo kini tatang. Sabi ko mananang. Iti agdama manong nemi kat tumultulungan ni tatang iti negosyo mi nga tupig. Umay kanto regaluan manong. Baso? Wen. Kat kasla makitkita ko nga iti mabiit, kat kasla kapag kat ken kasamit ti tupig nga negosyo mi, ti pagkat ken samit manen, ti ayan ayat na tatang kininanan. Nga santo kuman nga maulit pa iti kas iti napasamak iti napalabas. Ket manong nemi, numampay ti agdama, ket samok ko pa nga makita nga mimpinsan nga makapagsinubyanan da. Nga madarig iti kundawi manong, nga numadumat trabaho, yaya di maringgorang kami nga agramid ti tupig. Yaya, madlaw ko mat manong nemi nga masiray ko ti ranyag ti lawag, ti ranyag ti rupa ni nanang. Sumalsalon at met ni tatang, nga slag subsubli ti kinakpugi na. Nga slag damot mang papapintas kini nanang. At adagidi kundaway manong nemi nga matiliwak ni nanang umisisem. Saan to kitain ni tatang? Umisisem met ni tatang manong nemi saan tumatalyawan ni nanang. Uy, sabi ko nga, talagang sinubyanan doon to, nagsublin tumit lang ti samit, ken pagkat ti ayan-ayat da ko na. Kada ito napalabas nga pa nagre-redwar, manong nemi nagredwara. Kada matamag ita nga review para iti panag-examine ko to, kat numakarwarak, manong nemi nakam kini Albert, basta kam tumutang nga makuna nga registered nurse. Tultuloy da tatang kininanang, tinegosyo negosyo da, ket mabalin nga padamagang kan tumanong. Into nan anayen, nga nagkinaawata nga nagsinubyanan da tatang kininanang. Into makita ko nga may mesa nga silid, ti pagtrabaho, pagturugan da, dahil dyan naman, itangat, so bali nga minti pilot silid dyan, masay, yung na makita ko nga kasilid da, ma, sakto nga tanti kararagsakan nga anak, kabuti nakapagsinubyanan ng dagiti naganak kanya. Dito nga ron, di ba kasalitak, manong nemi, ket thank you, iti hanos mo nga nang ibasa, at sabi ko madadawat na ibatik nga adal, liliwak at pagsarmingan, tibiyag ka nagiti padak nga dimngag kinagbuya. More power to your program. Tuyag yaman nga pagaya mo, girly.